Coloca su lado satinado encima del pétalo de la derecha. Colocar por encima de los primeros pétalos. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear esta preciosa rosa torbellino que estás viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada guinda, cinta satinada verde, encendedor, brocheta, tijera, aplicador de silicona, cinta floral, papel delgado. Toma la cinta guinda. Doblar de esta manera, juntando las puntas. Pasa el fuego del encendedor para sellar. Y también por este lado para marcar. Así queda el primer pétalo. Este es el primer grupo de pétalos. Vamos a unirlos. El lado satinado del pétalo izquierdo va encima del lado opaco del pétalo derecho. Observa que las puntas deben coincidir y allí mismo pasas el fuego para sellar. Toma el tercer pétalo. Coloca su lado satinado encima del pétalo de la derecha. Coincidir las puntas y sellar con fuego. Poner en esta posición los pétalos. El lado derecho llevarlo hacia el centro. Y luego el lado izquierdo llevarlo al centro. Pasar la aguja con hilo por todo el borde. Dejamos a un lado por un momento. Vamos a hacer el centro de la rosa. Toma una pieza de cinta guinda. Doblar de esta manera. Pasar el fuego del encendedor para marcar. Desde la punta pasar silicona. Coloca la brocheta. Enrollar. Coloca por encima el primer grupo de 3 pétalos. Jalar el hilo. Hacer nudo y cortar. Pegar con silicona para que no se mueva. Estos son grupos de 5, 7 y 9 pétalos. Toma el grupo de 5 pétalos. Para cerrar el círculo, coloca el lado izquierdo sobre el derecho. Asegúrate que las puntas encajen bien. Coser con aguja e hilo en todo el borde.
Colocar por encima de los primeros pétalos. Jalar el hilo y hacer nudo. Aplicar silicona para que no se mueva. Toma el grupo de 7 pétalos. Cerramos el círculo colocando el lado izquierdo sobre el primero. Encajar bien las puntas. Coser con aguja e hilo en su borde. Colocar por encima de los primeros pétalos. Jalar el hilo y hacer nudo. Aplicar silicona para que no se mueva. Toma el grupo de 9 pétalos. Colocar el lado izquierdo sobre el primero. Así cerramos el círculo. Fíjate de encajar bien las puntas. Coser en todo el borde con aguja e hilo. Colocar por encima de los primeros pétalos. Jalar el hilo y hacer nudo. Aplicar silicona para que no se mueva. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sella el borde con el fuego. En total son 5 sépalos. Aplica silicona por su lado opaco. Pegar debajo de la rosa. Repite el mismo procedimiento con todos los sépalos. Toma una pieza de papel delgado, puede ser papel higiénico, cortar una tira y doblar en 2. Aplica silicona en la brocheta. Pegar. Dar un mayor volumen justo debajo de la flor, a diferencia del resto de la brocheta. Finalmente, agregar la cinta floral. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.